𝐑𝐢𝐯𝐶𝐂𝐂𝐫𝐬𝐭𝐨𝐰 Madin Haharan is tá fúdar an comórtas faoi na ceoltóirí ógase scaite fúd an bhaile go dtíon 𝐸𝐸. Well, tá an clá héin inis faoi lán seoil, agus tá na ciata ceoltóir óg tóir an sméir mullig, ina measc bertra haar óg as bailile fiigi, cormach agus osín macdiarnada.